Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Zedi, le 29 Oktob. Annou pran bann gran tit sa bilten pour konmanse. Lasanble Nasyonal. Nou ava bann nouvel an detay aprezan. Lasanble Nasyonal in aprouv wit parmi 13 minis ki Prezidan Wavel Ramkalawan in propoze pour son Konsey Minis. Yer, Lasanble Nasyonal ti aprouv nominasyon trwa minis e ozordi in aprouv ankor senk nouvo. Bomaten, Lasanble Nasyonal ti aprouv nominasyon Msye Errol Fonseka avek 24 vot pour, enn kont ek nef abstansyon. Dapre son rezime ki'n prezant avek Lasanble, Msye Fonseka ti dir ki in deza travay dan en unit dan Larme Britanik kot in ede pour Grann Bretanny etabli son prezans lo plizyer kontinan e dan plizyer pei. In dir ki sa in donn li bokou leksperyans pour permet li kontribye dan son pei. Se en rol stratezik ki gouvernman Angle ti fer pour ed plizyer foreign pei dan zot risk assessment, dan zot national security environment. E nou ti war nou dan diferan pei, ki mon pa kapab mansyonn sa bann pei, selman mon kapab dir zot, dan kontinan Lafrik, dan kontinan Middle East, dan Lerop, dan kontinan Far East, e osi dan Lanmerik. So, sa i en baz ki ti annan de kote, ti annan bann skills ki vreman ti ed sa bann pei, me osi ti form par geopolitical agenda pour, obviously, pour pei, pour Labritanik, pour extend zot reach dan diferan pei. So, sa en keksoz enteresan ki mon'n fer kantite bann louvraz pour lezot pei e mon ti a kontan ganny sa loportinite pour fer en kou mon louvraz pour mon pei, non? Wi, mon'n pare. Dezyenm pour reponn kestyon e ki son nominasyon in ganny aprouve i Dokter Justin Valentin, aze 49 an. In fer son degre dan ledikasyon e osi annan en doktora e dan sa dernyen 3 an in okip pozisyon vis sanselye Liniversite Sesel. Dabor la mon annan en melanz santiman, mon kontan, mon eksite, mon en pe nerve, ou fek fini pas dan en prosesis. Prezan larealite se ki prezan ou'n ganny konfye, ou pou ganny konfye en pozisyon byento. So ou eksite, ou nerve, ou anvi konnen what next. E ki ou ti a kontan, ki minister ou ti a kontan pran? Annefe, dan sa leta ki la ou ladan la, ou pe ekspekte nenport kwa. Akoz la ou'n met ou lekor a dispozisyon servis sa nouvo gouvernman. Me byensir, mon konnen ki Prezidan pou swazir sa minister ki mon krwar i pli apropriye pour mwan, pour mwan deservi. E ou menm ou personnelman, eski ou santi ou kapab? Si mon dir wi, i evidan. Lasanble in osi aprouv nominasyon Flavien Joubert, ki annan en Masters dan letid lanvironnman e pour sa dernyen lannen in sef egzekitif Lazans pour Zesyon Salte. I annan 24 an servis dan gouvernman. Mwan, pour mwan, mon santi li en loner ki mon'n ganny rekonnet pour mwan pran en pozisyon senior dan gouvernman. E parey mon'n dir Lasanble, mon bi prezan se antre dan rol ki mon ganny donnen e delivre pour mon maksimonm posib ki mon kapab. Mwan, pour mwan, keksoz lo kote lanvironnman, se nou kapab fer lanvironnman delivre bokou plis e bokou pli vit konpare avek aktyel. E sa i pour mon bi aktyelman. E mwan, mon ti a zis swete ki mon ganny en bon lekip e en bon kolaborasyon ek bann dimoun, e bann dimoun ki mon konnen bon pe. E nou gete ki mannyer travay pou ale, e nou gete ki azanda osi ki nou ganny donnen pour travay avek, akoz byensir ou bezwen swiv azanda gouvernman, e pran sa azanda e montre rezilta pour tou dimoun. Anthony Derjacques, ki spesyaliz dan domenn legal, in osi ganny laprouvasyon par Lasanble pour li kapab vin en minis. Son leksperyans, i dir, pou ed li donn bann konsey legal solid nouvo Konsey Minis. Vreman kontan. E mon kontan aprezan mon kapab enplimant bann sanzman ki Prezidan avek parti LDS ti pe koz lo la pandan en kantite lannen, e nou kapab met li an aplikasyon pour pep Seselwa. Mon'n travay avek Prezidan lo nou manifesto. Annefe, sa bann prensip i kouver tou departman gouvernman e nou konn egzakteman kwa ki nou pe al travay lo la. E sa ki bokou pli enportan pour lemoman, akoz nou dan en peryod COVID e ki nou lekonomi dan en depresyon, se travay pour ede pour Sesel i sorti dan sa kriz e apre, e an menm tan, konmans bann nouvo polisi lo diversifikasyon dan nou lekonomi e fer sir ki Seselwa i ganny ase pour zot soutenir kot zot, bann progranm ki deza la, e nou bezwen regarde ki nou pou fer an Zanvye, Fevriye, ki mannyer nou pou kontinyen avek sa. E en pti pe letan pase, Madanm Rose-Marie Hoareau ti osi ganny aprouve konman minis, e li ansanm avek nouvo Konsey Minis, i ekspekte pret serman State House Mardi prosen, le 3 Novanm. Komisyon Eleksyon in reasir piblik ki sa lensidan kot de bwat vote ti reste deryer kot stasyon vote Beau Vallon apre eleksyon pa afekte rezilta eleksyon dan okenn fason. Sef Zofisye Eleksyon, Madanm Manuela Amesbury, in admet par kont ki sa i en fot lozistik ki'n arive. I dir toudmenm ki Komisyon Eleksyon e lapolis pe fer lanket dan sa lensidan. Group obzervater lokal, ARID, e parti LDS in osi donn zot reaksyon lo sa lensidan. Sa de bwat vote ti ganny dekouver Mardi, 3 zour apre eleksyon, dan en lasal zis akote laklas kot vote ti pe deroule, kot lekol segonder Beau Vallon. Dan sa bwat, ti annan liv lokirans, en pe papye vote vid ki pa'n servi e lezot materyo ki'n servi kot stasyon vote. Se Msye Andy Juliette ki ti ansarz sa stasyon, i ti dir dan son interview avek lapres Mardi ki sa de bwat ti'n reste deryer akoz transpor ti'n plen avek lezot bwat vote. I ti azoute ki ti'n enform head teacher sa lekol e lapolis ki sa de bwat ti ankor kot lekol. Swivan sa lensidan, in annan plizyer reaksyon, parmi pour parti Linyon Demokratik Seselwa. Mon rekonnet ki ti en lensidan vreman ki nou ti'n kapab evite. I en lensidan ki met en pti pe dout lo kapabilite administrativ sa tim ki ti dan stasyon vote dan Beau Vallon. Me selman, an zeneral, mon le balans sa avek lezot keksoz ki'n arive dan eleksyon. Sa ti en eleksyon difisil, avek bokou defi. E nou ti annan en tim ki nouvo e avek dimoun ki zenn, fek konmanse, laplipar zot ti zot premye eleksyon ki zot antreprann. Donk, mon krwar pour dir eleksyon in mars byen dan sa sirkonstans. Sa ki mon anvi asire e asir piblik Seselwa, se ki mon pa santi pour dir sa in konpromi rezilta eleksyon dan okenn sans. Nou kapab aksepte sa rezilta konman enn ki kredib e ki zis. Group obzervater eleksyon lokal, ARID, in osi donn son pozisyon lo sa lensidan. Pozisyon ARID, se ki nou pa krwar, ARID pa krwar pour dir sa lensidan, sa de bwat, i afekte rezilta eleksyon dan okenn fason oubyen i annan okenn lenfliyans ou afekte kredibilite sa eleksyon ou kredibilite komisyon eleksyon. Sa bann zofisye ki ti pe travay la, in zot lipye pa depi 3 er bomaten, sanmdi 3 er bomaten, e laplipar zot ziska dimans 6 er bomaten. Ou konpran, dimoun i fatige, en keksoz ki pa ti merit arive, me selman in arive, selman nou pa konpran, human error. Selman la, i napa nanryen ladan ki pou afekte oubyen enfliyans rezilta sa eleksyon. Menm si sa presiding officer ti'n dir head teacher lekol e ti'n dir lapolis, Komisyon Eleksyon in aprann parey tou dimoun lo Facebook. Pour mwan, mon krwar i en mank kominikasyon, parey, parfwa mon dir parey avek presyon, presyon lannwit, presyon lazournen, sa mesye, sa zofisye in fatige. Mon krwar i ti merit alert komisyon osi, ler i ti'n alert lapolis avek sa head teacher. Sa i en erer petet lo son lapar. Komisyon Eleksyon lo son kote pa'n fer gran komanter lo sa lensidan, me Sef Zofisye Eleksyon, Manuela Amesbury, in reasir piblik ki konteni sa de bwat pa'n afekte rezilta eleksyon dan okenn fason. An se moman, i annan en internal investigation, apre i annan enn osi ki pe ganny fer par lapolis. E a sa pwen, komisyon i pa pou comment, i pa pou donn plis lenformasyon lo la, ziska ler nou ganny sa rapor formel, apre la nou ava comment lo la. Me selman a sa lenstans, nou ti a kontan reasir piblik pour dir content sa de bwat i pa in no way afekte rezilta eleksyon. Wi, nou admet pour dir in annan serten problenm lozistik ki'n ganny arive, e anmezir ki sa in arive, komisyon in rod tou bann mitigation strategies pour kapab deal avek. Swivan sa lensidan, parti United Seychelles in kritik prosesis eleksyon e konpetans Komisyon Eleksyon e osi kestyonn kredibilite rezilta sa eleksyon. I ti donn son reaksyon yer atraver en kominike lapres. Me malgre sa, nou'n osi rod en interview avek sa parti pour koz lo son pozisyon, me i pa'n aksepte. La ki Msye Roger Mancienne i manm Lasanble Nasyonal pour LDS e osi Speaker Lasanble, i eksplike ki son rol aprezan dan direksyon parti LDS. Nou'n pour le moman sispann mon rol dan parti konman party leader. E mon dir byen sispann. Mon'n sispann akoz nou pa ankor pran en desizyon lo ki mannyer nou pou prosede. E evidaman, sa ki ou'n leve i en issue, me selman nou ti'n osi prepar en restriktirasyon parti. Ki mannyer parti pou operate dan lavenir, ki mannyer nou pou striktir nou lorgann ki dirize, lekel ki pran sarz, si i annan en distenksyon ant fonksyon administrativ, sa ki nou apel day to day running of the party, si i annan en diferans ant sa e the political leadership of the party. So, pour le moman, nou bezwen en pti pe letan pour remet sa an ord, e sa size apartenans en dimoun, en zofisye parti, dan en lot fonksyon gouvernman, kwa ki dan Legzekitiv oubyen kwa ki dan Lezislativ, sa i enn ki vreman enportan dan nou agenda e nou pou bezwen deside. Mon pa kapab mwan menm prononse lo ki mannyer i pou ete, akoz sa i pa mon desizyon, i pou en desizyon kolektif. Me i en keksoz ki nou pou pran an kont. Lensidan kot en sitwayen Seselwa ki pe vizit Sesel in sorti dan karantenn avan ler e melanz avek lapopilasyon i enn bann size ki'n domin konferans lapres Departman Lasante apremidi. Toulede, Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, e Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, in kondann sa lensidan. Lotorite Lasante in osi fer kler ki premye zour en dimoun ki antre Sesel i konmans konte 24 erdtan apre son larive. Zot in osi kondann latitid lesefer parmi lapopilasyon an sa ki konsern bann pratik pour anpes COVID-19 propaze. Aktyelman, i annan kat ka aktiv COVID-19 dan pei, apre ki de nouvo ka ti ganny detekte pandan wikenn. Tou i bann etranze ki pe ganny garde dan sant izolasyon e tretman Ile Perseverance. Bon apremidi, bann dimoun. Nou remarke ki kondisyon pour antre, bann kondisyon travel, bann dimoun pour antre Sesel, nou vwar bann dimoun pa pe respekte bann kondisyon. Sirtou bann Seselwa ki annan bann foreign passport holder. Avek en kantite rezistans, nou prop Seselwa ti dir pour dir si zot annan en foreign passport, zot devret ganny menm privilez pour antre parey en etranze. Se de category 2 hotels or establishments, pour 5 zour, fer zot PCR, apre zot move dan category 1, zot fini zot 14 zour. Me ki nou vwar, konman zot antre, zot le socialize, zot le al parti, al vizit fanmir, al lanterman, al lanmes. E i annan i krwar, prezan fini sa 5 zour, 5 zour fer ou test, ou kapab rantre dan kominote. Viziter pa fer sa, viziter i antre, al dan lotel, i fer son bann lezot enteraksyon, i napa fanmir Sesel. Me nou war dir Seselwa ki vini avek zot bann foreign passport, zot pa pe swiv menm gidans ki en etranze, oubyen viziter ki vini, ki swiv menm gidans ki lotel i mete avek li. Se pour sa rezon, henceforth, si en Seselwa ki antre, ki annan en link sosyal avek fanmir isi, i bezwen al dan karantenn. Whether ou annan en paspor Larisi, oubyen en paspor Angle ou Franse ou Itali, si ou annan en link sosyal, ou pou al an karantenn. Akoz nou war li difisil pour nou monitor e pour nou track sa bann mouvman. Mon pa bezwen rakont zot plis lo la, zot war lo social media zot menm, mon ganny kantite mesaz, kantite call, e nou team, sa komite in deside pour dir sa desizyon ki bezwen ganny aplike. Akoz dan tou dilon ou travel, ziska ler ou ariv airport, i konsidere konman en potential exposure. From the time ou kit avyon, it's zero, day zero. Ou konmans kont premye zour, 24 erdtan apre. Mon krwar kot konfizyon in arive, letan nou'n fer, ou lye li avek booking lotel oubyen etablisman, i dir ou, si ou fer 5, 4 nights dan en lotel, i dir ou, i tonm 5 zour. Night 1, i zour arive. Me pour nou, pour rezon epidemiolozik, day 1, i 24 erdtan apre ki ou'n antre dan pei. Nou pe dir ki i for posib i kapab annan community transmission ki nou pa ankor detekte Sesel. Zot in war bann selebrasyon apre eleksyon ki in pase. En kantite kontak, en kantite enteraksyon ant dimoun. I annan dimoun ki'n antre dan pei as category 1, i annan ki'n sorti category 2, zot in al melanze dan piblik. E si i annan ki ti annan en carrier oubyen sa viris in kapab transmet. E se pour sa rezon nou'n lans alert lo kot tou bann sant lasante pour ogmant zot level of alertness, oubyen zot index of suspicion. Okenn dimoun zot sispe i kapab en case, fodre fer test deswit. E nou pou set sa heightened level of alert pour plizyer semenn ki vini, sirtou sa prosen 2 a 3 semenn. Bann staff lasante ki pe travay, zot annan sa anxiety an se moman. Mon pou et fran avek zot, i annan sa anxiety ki nou kapab annan ka ki pe sirkile. So, annou aret pran keksoz for granted. Zot in dir nou la, zot en pe konsernen ki kapab annan transmisyon dan lakominote. Petet ki bann sentonm ki zot pou demann dimoun pour veye? Sentonm COVID, i bann sentonm respiratwar. Fodre dir ki lamazorite dimoun pa devlope sentonm. E bann ki devlop sentonm, premyerman, i ganny lafyev, i ganny sentonm respiratwar, par egzanp, latou, lagorz fer mal, parey lerim, i annan ki ganny latet fer mal, oubyen malad dan vant. Me sentonm pli komen, i latou, oubyen i ganny latou sek, oubyen latou ki annan flenm apre. I annan menm dimoun i perdi zot sans, sense of smell. Zot pa santi. Sa bann sentonm ki kapab manifeste avek. Preske plipar dimoun ki annan sentonm, i annan lafyev. En lanket in konmanse pour rode akoz ki de pti baba in kas lipye tou dernyerman apre prosedir sezaryenn. Sepandan, malgre lanket pe fer, Departman Lasante in dekrir sa de lensidan konman normal. Paran sa de zanfan ti koz avek SBC kot zot in rakonte ki mannyer zot in ganny tromatize avek sa leksperyans. En leksperyans ki normalman i sipoze enn avek bokou lazwa, ti tou lekontrer pour Melissa Dufay ek David Pool, ki tou resaman zot pti fi ti kas lipye zis apre son nesans. Athena Pool ti ne atraver sezaryenn, en prosedir ki ti'n ganny planifye. I pa fasil akoz en pti baba ou pa konnen ki son douler, i pa kapab koze, so Ou bezwen fer atansyon ler ou tenir son lipye, me still ou bezwen manipil pti baba, ou bezwen donn li tete, ou bezwen okip li, benny li. Tousala i vin en pe en problenm akoz nou per nou pe fer li ankor plis dimal ki deza i pe soufer. Sa gynae ti eksplik ek mwan, i dir mwan in kas son lipye akoz i ti'n breech. Apre i ti pe difisil pour tir li. Apre konmsi mon demann mon lekor, mon dir be pour kas sa lezo, sa femur, i pran ta presyon pour kase, ta fors pour kase. Mon dir be ki fors sa surgeon i servi dan mon piti konmsi, war. Apre consultant ti vini, ti vin dir mwan, i dir mwan be sa en kestyon normal la. Konmsi i pou heal, so lezo i ankor soft, i pou heal within a month. It's normal. War. Epi nou ti fer meeting avek Dokter Laurage, Dokter Harriet, avek Dokter Michel. Zot ti eksplik nou en pe briefly osi tou. Dir mwan, sa gynae dir be i pa'n kapab tir son lazanm byen. Se ki be sa lensidan in arive, ou kase. Selman in donn nou en brief report. Nou pe esper the full report. Konmsi pour nou kapab konnen egzakteman ki'n pase, what stages this happened. Si ti en emergency C-section, ou kapab imazinen konmsi pour sov manman avek piti, be fer whatever necessary. Wi. Be it was something planned. Planned. Something planned, wi. So, en planned C-section i sipoze smooth, sipoze pran son letan pour tir pti baba. I annan tou son letan, i pa emergency. Dan en lot ka, mwens ki en an pase, Jane ek Brian Agricole ti osi dekouver ki zot pti garson ti'n kas lipye. Ankor, sa ti apre en prosedir sezaryenn. Zot dir ki sete omwen 15 erdtan apre ki zot ti konnen ki sa ti leka. In deroul normal, nou'n sorti, nou'n fini, nou'n al lo ward anler. Nou war in annan en pti pe cranky, en pe gele, selman nou dir kekfwa i swaf, kekfwa i fek ne, konnen pti baba. Be apre sa, nou'n les li la menm la, nou'n fini lazournen, nou'n ale lannmen aswar osi, nou remarke, i sanz son pti pampers, pe lev lipye anler. Mon remarke i pe gele, me selman still i pa pe klik pour dir ki Noah in kas lipye. Son lannmen, dokter ti pe fer pase. Bon, msye osi tou dir konmsi, be i oke, i pe gele, dir, "O non, tou keksoz i oke, pti baba," i egzaminen tou keksoz. Lontan apre 8 er diswar, ki ler mon manman i vini, mon pe konpran, mon pe dir pti baba pe gele tanzantan. So mon manman i konmans egzaminen, egzaminen, ti gin, peze, peze. Ler manmi pe peze, i war pour dir en kote sa lipye i pe red. Ler i osi dir, pa pou kapab ale kit sa piti koumsa. So, i al kriy en ners, so, sa bann ners osi ti vreman nice, zot in degaz, zot dir, annou ti fer dokter vin tcheke. Ler sa ortopedik ti vini, in dir, oke, i pran en X-ray, ler anmenn X-ray, zot war ki son femur in kase. Ler nou fer, zot dir nou, be, oke, sa i koumsa. So, nou pe demande, ki mannyer personn pa'n kapab dir nou nanryen, ki sa piti son lipye in kase, in ne en zournen, in fer preski lannwit, pe fini piti konmsi in koumsa. I dir, o, i arive par ler, konmsi sa, konmsi dapre zot, i normal, something ki normal. Mon dir, wi, konmsi kanmenm i normal, at least zot ti merit notifye nou ki sa pti baba son lipye in kase, nou pa fini en zour, pa lo lannmen ankor de zour piti, nou pa ti konn nanryen. Sa de fason ti met li. Premye kou ti met en pti bandaz, ou kapab dir sa pa en kas. Apre ler in fini koumsa, dir mwan koumsa lannmen, dir mwan i annan en lot fason zot kapab fer pour fer li geri pli vit. Ti met son de pti lipye anler an pandan, konmsi. Nou dir, be oke, si pou geri pli vit, nou a seye. Me ler nou'n seye osi, nou'n war piti ater, de lipye anler, pti piti fek ne, i pa pou reste konmsi koumsa. So nou ti bezwen retir ankor en kou, remet son kas ankor, kite pour en mwan. Apre en mwan nou'n ale, zot in tire, zot dir ti lipye in pran. Sa nou pa ti zanmen ganny ofer okenn pti fizyo, okenn follow up, nanryen ankor lo la. Eski ti bezwen? Well, dapre nou postnatal, zot ti dir nou non, zis fer pti legzersis avek nou menm. So, ziska prezan. Konman en sitiasyon ki ti nouvo, ou konnen, konman en paran, ou pa abitye ek en sitiasyon koumsa. Demande en follow up, akoz zot abitye dan zot domenn medikal pour deal avek problenm koumsa. Be nou, konman en paran, mantalman, i pa fasil. Ou ti a kontan ou piti ganny follow up, get check li si i byen, get son lipye si pe byen pran, ou konnen, but sa bann zafer pa'n arive ek nou. Malgre ki prosedir normal, Departman Lasante i pou konmans en lanket dan sa bann lensidan, e sa i leka, in dekrir sa bann lensidan konman normal. Dan lopital Victoria, departman obstetrics e gynae i en departman ki'n byen etabli pour en kantite lannen. I en departman ki in deliver bann zanfan Seselwa pour en kantite lannen. E nou ganny nou apepre 1600, 1700 normal delivery toulezan. E ladan nou annan apepre 450 ki fer sezaryenn. Dan sa bann sezaryenn, laplipar bann sezaryenn, tou dimoun i sorti san okenn problenm. Me nou pa pou kapab dir ki en fwa a lot, nou pa pou ganny en pti konplikasyon, akoz dan surgery, konman sezaryenn i anmenn risk, i kapab ganny en pti konplikasyon. Me an zeneral, konplikasyon lo sezaryenn Sesel i within bann norm enternasyonal. Alor, mon pou dir ki fanmir, ou pe al ganny ou zanfan, ou bezwen fer en sezaryenn, ou kapab kont lo la ki Ministry of Health i kapab deliver en sezaryenn pour ou san bokou risk. Tou case kan annan en problenm, i ganny investigate. Nou pa kapab single out en case, akoz i pa pou fair. Ou pa pou kapab dir pour dir dan en departman, ou pou single out pour kwa ou investigate. Ou bezwen investigate tou. Akoz ler ou investigate tou, ou kapab ganny en vre valer of ki mannyer performans ou tim i ete. Nou pa pou kapab dir pour dir, mwan mon pou investigate zis en case. Savedir konbyen pour dir, si ou annan keksoz an relasyon ek en baba ouswa en manman, otomatikman i bezwen tonm dan investigation. I pa kapab ganny zis en case ki ou ganny investigate, larestan i ganny abandonnen. Sa pa pou en bon pratik. En bon pratik, se tou cases ki nou annan, i ganny investigated, e an plis ki sa, nou learn from sa envestigasyon, nou fer li pli byen. Antretan, Athena pe byen rekipere, tandis ki Noah ki'n konmans mars kat pat, son paran pe espere ki sa lensidan ki'n arive zour son nesans pa afekte li letan ki i konmans marse. Nou reste dan domenn lasante, kot lotorite medikal pe fer letopsi lo lekor en pti garson 16 mwan ki ti ganny sertifye mor yer lo tar apremidi. Son paran ti'n anmenn li lopital apre ki zot ti'n dekouver li vant anba dan swimming pool kot lakour son paran St Louis. Lapolis i dir zot in konmans en lanket an atandan rezilta letopsi. Antretan, lapolis pe demann en fiy 13 an, Tessie Mousbe, pour kontakte son paran oubyen kordgard pli pros o pli vit posib. Lapolis pe demann nenport dimoun ki kapab okouran kot sa fiy i ete pour kontakte kordgard pli pros. Tessie in kit lakour son paran depi le 19 Oktob. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour sansibiliz dimoun lo latak laservel. Pour sa lokazyon, Seychelles Stroke Foundation in zwenn ansanm avek SPTC pour ede edik dimoun lo sa maladi. Annou lev lanmen anler. Tou dimoun lev lanmen anler. Sa i bann mouvman pour kit en dimoun aktiv, pour ed li reste an bonn sante e redwir risk ganny latak laservel. Bann dimoun ki ti pe esper bis lo stand bis anvil ti pe fer sa bann mouvman ansanm avek bann manm Seychelles Stroke Foundation e bann travayer SPTC. Sa aktivite in fer a lokazyon Lazournen Enternasyonal pour sansibilizasyon lo latak laservel. Latak laservel i okazyonnen ler i annan en rediksyon dan sirkilasyon disan dan laservel ki koz en mankman loksizenn dan lanmwel. Dyabet, problenm kardyovaskiler, tansyon e labi drog i bann keksoz ki met dimoun a risk. Sa fondasyon ti pe pas sa lenformasyon avek bann dimoun ki ti la. Pa negliz zot lasante, pran swen avek zot lasante, akoz nou, lo Fondasyon Latak, nou'n al vizit bann dimoun ki'n ganny latak. Ozordi zot kapab pe debout byen la, pe marse, zot annan zot fanmir ki war zot, ki kontan zot. Me apre ki zot in ganny en latak, i annan plen dimoun ki pa war son fanmir, i la li tousel, pe asize dan en kwen, i pa kapab marse, i swa lo en lili lanmenm. Madanm Woodcock i dir dimoun i bezwen vin pli vizilan e vey bann sentonm. I annan bokou, bokou siny ki en dimoun i kapab, ki lendikasyon ki en dimoun i kapab pe ganny latak. I annan par egzanp si en dimoun i kapab pe ganny, en pti kou i ti santi li byen, me en pti kou i tant war li pe konmans begeye, oubyen i war konmsi ki i pa kapab tenir en keksoz dan son lanmen, oubyen ki son labous i konmans tant en pe vin tord. La alor i siny ki i kapab pe konmans ganny en latak, ki bezwen degaze vitman al lopital. E la, a sa moman, si i al lopital deswit, i minimiz son risk pour li kapab paralize. Apard sa aktivite, sa fondasyon i met lafis lo bann bis pour anmenn sa sansibilizasyon pli lwen. Pour premye fwa, Sesel in ganny swazir pour organiz bann aktivite pour komemor Lasemenn Global Antreprenarya. Bann pei atraver lemonn pou kapab swiv sa bann aktivite atraver internet, ki fer ki bokou latansyon pou lo Sesel pandan sa letan. Premye aktivite in fer kot Lakademi Letid Biznes, SBSA, kot bann etidyan in ganny sans aprann plis lo ki mannyer pour konmans e zer zot prop antrepriz. Most of the time, bann antreprener, zot bann dimoun ki gide par en keksoz pli o ki sa biznes. Zot pa pe gete profi. Sete Sekreter Prensipal pour Departman Lendistri e Devlopman Antreprenarya, Angélique Antat, ki ti lans diskisyon lo antreprenarya avek bann etidyan Lakademi Letid Biznes, SBSA. Pandan sa sesyon, in annan kat lecture ki bann ansenyan sa lakademi menm ti fer anba diferan topik. Make it your priority, to make it the thing that matters to you, to make it the thing that is important to you, your family, and even the people that surround you. For you to start it off, you need a good seed, and this is the business idea that you need to create and for you to get started. Why do we need idea list? Why can't we go with one idea? The more ideas you have, more options, better decisions, and greater chances of success. Ti osi annan serten antreprener ki ti partaz zot leksperyans, par egzanp, Msye Keshra Shreeji, fondater Shreeji Group, ki plizyer biznes i tonm anba la, e Msye James Payet, ki li i travay dan servis ledikasyon, leritaz e kiltirel. It is a journey of 25 years. Not easy. Si ou pou anvi fer keksoz, ou pou fer li. Konmdir an Angle, hook or crook, you will make it happen. Pli gro lobstak ki nou'n pas atraver, se ki nou'n bezwen monte desann Praslin, La Digue. Nou, tou sa bann landrwa kot i annan sa bann keksoz ki annan pour fer avek nou kiltir, ek nou leritaz. Mon pou dir fran, in 2 an kot nou'n anrezistre en proze, anrezistre en biznes, san okenn profi. Nou'n plito depanse, depanse, depanse. Sa bann etidyan in apresye bokou sa diskisyon, kot zot in dir zot in aprann bokou. Mon war talk i enn ki enn very fruitful, mon kapab dir. Nou'n aprann bokou. Ti annan keksoz ki nou ti deza konnen, me selman avek sa talk, nou'n ganny plis lenformasyon, pli detay. Nou'n ganny en pe lenformasyon lo ki mannyer nou kapab innovate nou ideas e osi ki mannyer nou kapab face nou bann threats oubyen competitors letan nou dan biznes. Ki mannyer sa talk pou ed ou letan ou fini lekol la? Pou ed mwan en kantite akoz mon, letan mon sorti la, mon pe mazin fer en prop biznes mwan osi. Prezan mon ganny ta tips avek bann past students, bann dimoun ki annan bann prop biznes. I ed mwan ta. Sa sesyon diskisyon in premye aktivite ki'n ganny organize pour komemor Lasemenn Global Antreprenarya. Madanm Antat i dir ki se Sesel ki'n ganny swazir sa lannen pour organiz aktivite, ki vedir ki bokou latansyon pou lo Sesel pandan sa letan. Tou bann aktivite ki nou fer, i pou ganny rekonnet atraver lemonn, kot nou pou war 180 pei e 10 milyon dimoun pe get tou aktivite ki nou pe fer, ki pe promot lantreprenarya. E SBFC in enn sa lorganizasyon ki, ler nou'n demann zot, zot in reponn vitman, zot in dir ki zot pou partisipe dan bann aktivite pour sa semenn. E ozordi, vi ki i annan legzanmen dan sa moman, dan letan Novanm, zot pa pe kapab partisipe dan letan Novanm, so zot in dir nou zot ava fer zot aktivite boner. Apre sa prezantasyon, pou annan definitivman en bon pe zenn ki pou enterese pour antre dan lantreprenarya. Akoz parler zot napa ase lenformasyon. E ozordi parey ou'n war, i annan bokou speakers ki'n vini, ki'n koze, e sa bann speakers in donn zot bokou laspirasyon. Alors nou ekspekte ki bann zenn i pou antre dan lantreprenarya. Direkter sa lakademi, Josiane Bristow, i dir ki pour sa lakademi kapab lans sa premye aktivite, i en gran loner. Pour nou, i en gran keksoz akoz premye fwa ki Sesel i ganny demande pour host Global Entrepreneurship Week. E prezan pour donn SBFC sa sans pour ganny vwar dan lemonn antye koumsa konman en akademi ki pe fer kantite keksoz dan lantreprenarya. Nou fer en bon pe lankourazman par met bann leson dan nou curriculum, bann keksoz ki nou kapab ed zot avek. Nou osi anmenn bann dimoun ki vin koz avek zot, parey zot in vwar ozordi, ki donn zot en pti pe lenformasyon lo ki zot pe fer lo zot biznes, ki ki mannyer zot ti konmanse, kwa ki zot kapab fer. E la nou pe pran sa pour anmenn pli lwen, ler nou bann lecturers pe train anba ILO, ki nou a kapab fer en pe plis training pour nou bann etidyan. Lasemenn Global Antreprenarya i le 16 ziska le 22 Novanm.